O, na! Dwi angen y llinen yma am rhyw rheswm, ond dwi ddim moyn angen symud y gwydryn o ddŵr. 3, 2, 1. Mae hyn yn gweithio oherwydd effaith o'r enw inertia, ond mae yna ffyrdd fwy glir ac hefyd llawer llai synhwyrol o dangos hwn. Mae deddf gyntaf Newton yn ddweud mae gwrthrych yn aros yn llonydd tan bod grym yn adweithio arnynt. Nawr, mae ni ddim ond yn adweithio grym yn o'r focs a'r tiwb, ac bydd yr oe yn just mynd i'r gyfeiriad mae disgyrchiant yn tynnu o, sef syth lawr i fewn i'r gwydryn o ddŵr. Ac yn ffodus mae hynna yn ddod ni i'r diwedd, ond diolch yn fawr iawn am gwylio. Plis rhannu, hoffi a subscribio, a gwyliwch wythnos nesaf, ble byddwn ni edrych at faint mor haearn sydd tu fewn rhai bwydydd. Ond tan y tro yna, diolch yn fawr iawn unwaith eto, a cario ymlaen i ddysgu. Hwyl!